Hey, esaki ta Jerry Chirino di Fast Business Growth Coach y e creador di Big Money Brand. Manera bo sa caba, m'a bini ta post diferente video cu tin ke ber cu e tres cosnan cu ta buta mayoria empresario fracasa. Un di nan tabata bini cu un idea cu en realidad nan no a haci research bo dje y cu no ta bay trase. Den di dos video m'a papia di publicidad relevante pasobra hopi bia tin hopi channel cu bo por mercadea bo mes of brand bo mes pero nan no ta relevante pa e tipo di clientenan Ku abo ta buska. Den di tres mi a papia ta hopi importante pa bo tin un coach ku ta traha efektivo, ta komprondé e e kultura di bo bedrijf, anto ku por yuda bo tur su kurason pasobra e ta mas lié, komo ta bisa, e ta willing pa ta mas lié pa skucha ku papia. Masha masha importante pa bo tin un coach ku ta ègt ta skucha bo i e ta. 1000% bezig ku bo pa yuda bo negoshi bai di kaminda bo ta pa kaminda ègt bo ke yega ku bo bedrijf i haña e resultadonan ku abo ke. Wak, hopi importante esaki no ku struktura ta masha importante. Den negoshi tres kos ta masha importante. Number uno, bo mester ta un eksperto den loke bo ta hasi. Number dos, bo mester tin bon preis, preisnan atraktivo. Pero mas importante ta pa bo tin un Business plan ta hopi di nos no tin un business plan na drechi. Hopi bia nos ta manera mi ta bisa semper hopi hende ta hasi negoshi a base di milager. Ke men bo sa paso mi sa korta kabei mi ta lanta un barberia, paso mi sa kushina mi ta lanta un restaurant, pasobra mi sa drecha outo mi ta lanta un garage pero hopi bia ta lanta un negoshi o krese negoshi ta dos kos kompletamente diferente. Manera semper mi bisa entrepreneurship business ta kresementu i si bo no ke krese si bo no ke traha riba bo mes Mihó bo no hasi negoshi ku nan no ta bai funshoná. Anto hopi bia bo ta haña ku mi mes den mi eksperensia mira ku hopi hende bisa mi despues ku nan a traha riba algu anto ora ku nan pega nan ta bini pa mi fix e. Anto ta bira tin bia difísil pa bo yuda hende ei pasobra bo tin ku kambia su mentalidat ku el a bini kaba ta forma den su negoshi. Anto hopi bia e nan bo ta mira ku ora ku bo ta bezig ku hende nan nan ta nan ta give up anto nan ta ripará ku tin huiswerk pa hasi nan ta tuma responsabilidat pa nan negoshi. I hopi bia nan no ta wele pasia pasobra nan a balotá e trabou. Un coach masha importante pasobra un coach mester duna bo un perspectiva diferente i tambe un structura pa bo sa ki bo ta hasi anto bo stick kuné. Pasobra hopi bia tambe un coach bo bai scoge e por duna bo un business plan anto bo ta bezig pero bo ta desvia pa bisa hasi otro kos anto bo ta bira frustrá pasobra bo no ta haña resultado ku bo ke. Klaro mi tin ku bisa si ku tin bia bo sa tin bia wak meskos ku tin bon coach tin mal coachnan tambe pero meskos ku tin bon cliente tin mal cliente tambe. Bo por esnan ta tur hende sinsero ku nan mes. Si nan no ta sinsero ku nan mes, nan no por ta sinsero ku nan coach. I tin coachnan ku no ta sinsero ku nan kliente tampoko, pasobra nan ta eksperimentá ku kliente basta nan paga nan e sèn. Anto asina kos ta bai. Anto yun, enkele yun ta gana den situashon ei. Pero nan mi sa asina ke hopi importante loke nos ta hasi den Fast Business Guru Coach ta semper nos ta hasi un intake pa wak kiko ta e nesesidat di e persona. Masha importante. Anto mester ku bo bai dòkter, promé ku dòkter duna bo un remedi e mester sa promé kiko ta bo nesesidat. Si of no? Ok. Masha importante pa mesun ente por a unda bo ta, unda bo ke bai i kita bo obstaculonan i traha un plan di accion pa remove nan. Un di prome cosnan cu ta importante mescos cu un cas, bo mester traha riba e fundeshi. E prome fundeshi di bo negoshi mester ta bo vision. No djis un vision, pero un vision financiero. Pasobra nos ta bisa nos ta druk, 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 pero ora bo wak e sèn, sèn no ta gaña, bo ta ripara ku bo negoshi no ta prospero. Anto wat, den negoshi semper bo ta haña kliente, bo ta pèrdè kliente, kos por ta bon temporada e ta bin bèk abou. Pero ta importante pa bo stik ku bo vishon i pa bo tin hendenan korekto rònt di bo ku por motivá bo den oranan ku abo mes no por motivá bo mes. Masha importante. Ke hopi importante loke mi ta hasi ta ku mi ta hasi un intake. Pa unda bo ta, unda bo ke bai i traha un plan di akshon. Traha riba bo business plan, traha riba bo vishon, un vishon dokumentá, asina bo bai bèk na dje, pasobra bia ora hende desviá ta bon bo mustra nan bèk, hey, esaki ta loke nos a palabrá pa traha riba dje. Vishon masha importante. Ke manera hopi importante pa bo tin un vishon dokumentá. Esei ta promé kos ku hopi bia ami ta traha riba dje ku tur e klientenan òf kompania ku bini serka mi. Oke. Number dos, hopi importante pa identifiká ken ta nan kliente ideal. Pasobra tur hende no ta nan kliente ideal. Tin bia mi ta bai hasta den kompanianan i nan ta bisa mi nos ta tur hende nos kliente. Mi ta bisa no ta bèrdat pasobra tur hende no tin sèn pa paga bosnan ke tur hende no ta kliente ideal. Un kliente ideal ta un hende ku tin un nesesidat mesora, e ta willing pa paga i e por paga i e ta kolaborá fásil. Bo manera un kliente ideal ta un hende ku e tin kapasidat pa paga i e ta kolaborá fásil. Ora bo dun'é kos pa hasi, ora bo dun'é konseho, e ta hasi mesora, e ta haña resultado. I mi tin un par di kliente ku asina nan ta. I mi tin un par di hende ku tabata. Bo sa nan ta bini, bo otro siman bo ta wak nan trobe i nan no hasi nada. Bo a komprende ke semper den tipo di hende anto bo ta realisa ku esaki ta mi kliente ideal i esaki no ta mi kliente ideal. Ke men den e proseso di business bo debe ripara ken ta bo kliente ideal i ken no ta bo kliente ideal. Masha importante pa bo yuda e kliente ideal ta pa bo sa tambe e ora ei, loke semper mi ta hasi ta wak kiko ta nan nesesidat emoshonal. Pasobra hopi hende, nan mi splika bo un poko, hopi hende bisa mi pa deseo i miedu. Hopi empresario ta bisa mi pa deseo mi i miedu. Miedu di pasa bèrgwensa, pèrdè negoshi i frakasá, i e deseo pa mantené e status ku nan tin pa nan mustra eksitoso. Miedu i deseo. Ke men ora ku mi sa esei, mi sa e ora kon mi tin ku aproach henter e situashon ei i ki mensahe mi tin ku usa tambe nan aki pa yuda nan den e e situashon ei. Ke masha importante pa mi traha riba nan vishon pa nan sa ken ta mi kliente ideal. Esaki ta nan tres nesesidatnan mas importante. E siguiente punto mas importante ta pa bo sa ken ta bo, kua ta bo fuentenan di medianan ku ta importante pa bo usa. Pasobra tur media no ta importante pa bo, tur no ta relevante pa bo, nan bisa asina, tur no ta relevante pa bo. Pasobra esaki ta kos ku makina bo ta paga shen florin na koran, shen florin na televishon, shen florin na radio pa pasa bo propaganda, anto hendenan ta bini pero bo no hasi un survey pa sa ta di unda nan a bini. Magina bo tur ta bini televishon anto ainda bo ta paga radio ku ku korant. Bo ta perdiendo sèn. Bo mester por midi pa sa ta di unda bo hende bini. Bo mester hasi un research, bo mester por test pa wak kua ta funshoná pa bo, pa sa kua ta bo medianan relevante pasobra tur media no ta funshoná pa bo. Tur media tin nan mes siguidónan i tur media no ta relevante pa abo su negoshi. Masha masha importante. Tambe ta importante ku awor ku bo sa ki ta e media pa bo tin un irresistible offer, ke un oferta irresistibel ta buta ku ora nan skucha, pasobra hopi di nos, nos ta papia, nos ta komuniká ku e kliente òf e potenshele kliente, pero nos no ta konektá. Dor ku nos no ta konektá nos no ta reakshoná. Pero ora bo tin un unique selling proposition òf un irresistible offer, loke ta pasa ta ku ora bo komuniká ku nan a base di nan nesesidat, bo ta krea un urgensia o nan gana pa nan yama bo i pa bo por yuda nan. Masha importante pa bo por tin un irresistible offer òf un unique selling proposition. Masha masha importante. Despues ku bo krea e urgensia ku nan yama bo, bo mester di un proseso tambe pa pasa nan dor di dje pa bo por lock down the sale, anto pa bo por yuda nan. Kema ta masha importante bo tin un struktura ku ta funshoná den bo negoshi, sino bo ta bai ta hasi hopi kos, bo ta purba i ora sierto bo ta hasi no ta funshoná bo ta kuminsá freestyle, purba hasi diferente kos, anto bo ta mata bo negoshi, bo ta bo ta frakasá, bo ta frakasá. Kema masha masha importante, tin diferente otro kos ku mi ta hasi, pero pa motibu di tempu mi no ta bai den dje awor aki. Masha importante kema pa bo tin un vishon dokumentá. Si bo trae un negoshi bo mester tin un vishon dokumentá pa bo mes finansieramente i pa bo kliente ora e bini. Bo mester ta bo sa ken ta bo kliente ideal, bo mester sa ki ta su nesesidatnan emoshonal, bo mester por bo mester por tin un mensahe ku ta komuniká ku e kliente ei i bo mester un proseso pasa nan dor di dje lock the deal anto pa kuminsá tuma akshon i yuda nan ku e resultado ku nan tin mester dje. Si bo ta buscando un coach, si bo ta cansa di bay cerca hendenan cu ta show off riba bo papia over di nan mas tanto cu nan ta papia over di bo negoshi, of bo tin hendenan cu ta duna bo papel bay bay haci huiswerk riba bo mes no ta pega frustra despues bo ta haya bo den debe cu nan, por ta bo tin cu busca un otro solucion. Loke mi por haci pa bo ta esaki, pa e prome dies hendenan cu contact mi, mi ta duna boso nan un intake, normalmente nos ta cobra pa intake, mi den e caso aki pa e prome dies hendenan bo ta bay haya intake gratis cerca mi. Dus yama na sinku ocho seis sinku binti seis sinku pa bo lock down bo intake of bo ta bai den e descripcion aki bou nan bo ta mira Churchill you can book me y bo ta book bo mes online pa mi sinta ku wak unda bo ta unda bo ke bai kita bo obstaculonan traha un plan di accion pa nos buta cos sosode den bo business y bo life. Anyway, Churchill record aki. Take care. Si, mi nomber ta Marie Louise Schoop. Awor aki mi tin e business Sustainable Business Growth, cual ta SBG Accounting. Nos ta haci bookkeeping, financial reporting cu tax consulting. Algun tempo pasa mi a tuma contacto cu Gerald despues di a bay su seminario. So mi ta tin problema pa defini e meta y structura y vooral e brand di mi negoshi. Esaki ta sigur sigur algo cu e coachingnan cu Gerald a yuda mi cune. El a yuda mi strukturá e imágen di mi negoshi, sa ken ta mi kliente, anto kon pa aserká mi klientenan i posishoná mi mes den e merkado. Si abo ta un empresario ku e mesun problemanan, tuma kontakto ku Gerald, paso sigur sigur e por yuda.